No hablo castellano. Fa un moment que lo monde me demanda quant de lengas parli, alòrs vaquí, uèi ai decidit de provar de respondre. Partida 1. L'occitan es una lenga de familha dau costat de ma maire que s'es pas transmesa per doas generacions. Quand aviáu 20 ans, ai decidit de l'aprendre e ara l'emplegui cada jorn. La varianta dialectala que parli ieu es lo provençau maritime, mai especificament de Marselha. Je suis franco-allemand, ma mère est de Marseille, donc je parle couramment français, même si c'est une langue que j'utilise de moins en moins au quotidien. En vrai, je parle beaucoup plus occitan et catalan tous les jours. I think I was 5 or 6 when I realized I knew how to speak English. Most of my parents' friends used to speak English, so I don't know, it just came up. So, ich bin in Frankfurt geboren und mein Vater war Deutscher, aber er hat mit mir immer nur Französisch gesprochen. Deshalb ist mein Deutsch ein bisschen schlecht. Vaig aprendre el català molt a poc a poc, però com que jo ja xerro occità, va ser bastant fàcil. Jo vaig anar a Mallorca pel primer cop fa 3 anys i la veritat és que jo vaig trobar el mallorquí molt guapo. I també molt més a prop del meu dialecte occità, que és el provençal. I com que vaig conèixer molta gent allà i tenir cada vegada més intercanvis, el mallorquí forma part del meu dia a dia ara. No puedo decir que hablo castellano porque es la verdad. Ahora mismo estoy leyendo este texto, pero lo entiendo bastante bien. Entonces creo que puedo decir que